Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo lansamentu ba kompetisaun halai taru kuda no jogu tradisionál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Covalima kuarta ne'e hateten, nia viajen ba iha Covalima hodi lansa kompetisaun halai taru kuda no mós jogu tradisionál iha postu administrativu Suevila, munisípiu Covalima. Prezidente dehan manán-na'in sira sei hetan prémiu osan, no prémiu ne'e sei entrega direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha loron 29 fulan Marsu tinan ne'e. Partisipa iha korrida kuda, loke jeradu rai, Sutumanu, bainaka hosi NTT mai, barak, korrida kuda, i halo mota Sutumanu nian. Dala ida atividade oioin, atividade oioin, entretenimentu mós. Membru governu iha ne'e, tantu membru governu sira mós iha ne'e, haree situasaun, ida-idak nia portfóliu. Iha fatin hanesan, autoridade postu administrativu Fatumea, César Madeira Amaral, sente kontente tanba tempu espesiál tebes komunidade sira iha munisípiu Covalima, husi postu hitu, hanesan postu administrativu Fatumea, postu administrativu Fatululik, postu administrativu Fohorem, postu administrativu Tilomar, postu administrativu Maukatar, postu administrativu Suevila, no mós postu Zumalai, husi suku 30, aldeia 148, bele mai konsentra, hodi bele partisipa direta ba iha kompetisaun komunitáriu, hanesan korrida kavalu, no mós dada tali, orsida sai mós kompetidór sira ba atividade sira-ne'e, husi komunidade postu hitu ne'e rasik. Husi munisípiu Covalima, Emerenciana Pinto, STL News.